Beli. Eh, dong apa wé mani lakar gaé darang nasi né? Kar Nyepi né, kona ngelah bekel Nyepi apa né? Bé céléng beli 2 kilo. Balung beli 2 kilo. Kulit 2 kilo, Nyai. Nyanan ingetang beli daun kacang, Nyai. Ih, beli, pepedikin ngamah bé céléng nawang, suba lakar kolésterol awak suba mokoh kéné. Eh, beli, adénan betutu gaénya. Sé aluh to ngalih deloné tinggal ngabut dén. Ih. Wan Nyai né, Nyai lebihan bungut, Nyai kolésterol, kolésterol. Wah, sudah diorain né. Pokokné awaké mun mani kar ngaé lawar. Ngaé jeruk, ngaé jukut balung to, Nyai. Lawar dén awaké megati ngamah lawar aja. Eh, pasti ngitungang darang nasi bé mani yo. Jaka ngaé ikan bakar nya? Nah, Nyai wén kalingan ikan bakar, ikan bakar. Awaké suba genit gatiné tingalin né bekati krék kéné ngamah ikan bakar dén. Aduh. Betang ngitungang darang nasi deh uyut, Nyai. Ya jadi kéné, apa Nyai gaé wén mani lakar amah to kénan? Nah, ikan bakar. Kenapa ikan bakar? Né. Tukang ATM bal 5 pis. Beli, tadong main aké suba pipisé. Énggalan sanja, énggalan sing ada dagang. Nah, bijep ogoh-ogoh to majalan. Macet hubungi nawang. Pipis. Oh. Adi awaké tagihin pipis. Nyai anaké mayah, awaké watang ngaba pipis. Kéngkén adi buin balik kori adi awaké bén tagihin pipis. Yé. Karena Nyai ba maan cingkreman. Iya, adi cingkreman awaké narik cingkreman suba anggon mayah SPP to nawang. Aduh. Kéné ba. Né ngredek deh Nyai. Meli darang nasi, meli darang nasi, meli bé. Akan cadik barong Nyai ngredek. Awaké ba nyanggé golok. Apa wén mani kar tampah? Nu méongé tampah. Eh, Beli, saja Beli. Ento panaké suba nyemak pis ngorang kija dan tukang ATM. Eh, jangan sing iya suba lakar ngemang pis lesné. Nanti alu ya. Genang né. Eh, dong adi ngelén, Nyai. Eh, ngalén. Kok mendep meli darang nasi, Bang, ini pipisé, Bang, énggal ka peken besanja né. Apa, Bang? Pipisé, tas 10.000 misi saldo. Ah? 10.000. Aduh. Aduh. Genang né. Aduh, tong Beli. Né kéngkénang janiné. Sangkalanga Beli da malu nyanggé golok, koné apa-apa suba nyanggé golok, nyanggé golok. Kécér malu adang, pang ada ngomong darang nasi, mara nyanggé golok. Bung jok ngredeg dogénan, koné apa-apa. Né wén sik, patuan ngadu. Beli. Beli. Tong apa sih kekenoang, Beli? Adi jok cara makeneh gati Beli uling dungi. Beli ngenoang babi kecapé jak jukut balungé nu di mata-matané, Luh. Eh, Beli. Da suba ento sangetanga gati. Dumogi di taun sakan ini, iraga lan jagaté ngemolihang kerahayuan lan kerahajengan. Bener to, Pa. Di Nyepi nini sing ja pergantian tahun Saka gén, Pa. Akan tetapi merupakan pengendalian diri sesuai dengan catur brata penyepian, Pa.